Konfeshon Anónimo ta presentá. Mi a mira e ruman hòmber di mi frei aksidentalmente sunú. Mi no por a kontené mi mes i m'a busk'é despues pa mi a purba loke mi a mira. Hey guys, bon bini bek na bo kanal preferí. Mi ta excited pa kompartí e episodio di awe ku boso. Mi no sa mes na unda pa kuminsá. Loke mi ta bibando awor aki ta parse un telenovela. Konfesá asina aki anónimamente ta e úniko alivio ku mi tin n'e momentonan aki. E peso di tur loke mi ta bibando aki ta bezig ta asfiksiando mi. Mi sa ku mi ta ful robes i ku mi a faya na e nivel di mas abou ku un ser humano por faya, pero ya, mi no por kambia nada ku a pasa mas, pero simplemente mi mester desahogá mi mes. Manera kisas hopi di boso sa, amor ta algu ku ta sinti hopi dushi. Pero un pashon prohibí ta algu kompletamente otro, e ta sinti manera un kandela ku ta kima bo alma i bo no ke pa e stòp di kim'é. Mi tin un relashon ku mi pareha pa mas di tres aña kaba. Mi ta bai referí na mi pareha komo Kevin. Kevin ta e tipo di hòmber ku tur muhé ta pidi Dios p'e. E ta amabel, kariñoso, respetoso, e tin un bon trabou i e ta trata mi manera un reina. Nos bida tabata trankil, kisas demasiado trankil mes. Kevin ta un hòmber suave. Su amor ta manera un awa dushi ku ta kore trankil. Kevin tin un ruman hòmber dos aña mas chikí kuné. Mi ta bai referí na su ruman komo Brian. Brian ta nifiká tur kos ku Kevin no ta. Brian ta e peliger, e rebelde, e ta e hòmber ku no ta papia hopi, pero su mirada ta bisa tur kos. Semper mi a purba di keda leu for di dje pasobra mi tabata sinti un vibrashon straño ora e tabata den serkania. Mi tabata bisa mi mes, Esei ta ruman di bo frei, tene rèspèt. Pero destino tabata tin un otro plan pa nos e mardugá ei na kas di nan mayornan, dus na kas di mi suegronan. Tabata un wikènt ku nos a bai keda na kas di mi suegronan. Mi suegronan tabata kumpliendo aña kasá i nan a organisá un fiesta na nan kas. Mi suegronan ta biba manera tres ora nei for di nos. Nos ta biba den sentro di siudat. Brian tambe ta biba den sentro di siudat, mas o ménos un binti minüt fo'i ami ku Kevin su kas. Debí na e distansha largu, semper ora tin kualke aktividat serka mi suegronan, nos ta keda drumi serka nan debí ku ta lat pa nos kore bin kas bèk i semper nos ta dal nos drinksnan alkohóliko, di kual ta pió ainda paso nos no ta bai stür largu asina estando kansá ku soño I riba dje sei mi fuma òf tin bia kompletamente fuma. E dia di e fiesta di mi suegronan tabata hasi un kalor sofokante. E tipo di kalor ku ta parse manera ku ni èrko no ta yuda. Mardugá, banda di algu pa tres nei, mi a lanta pa bai buska un glas di awa abou pa mi refreská mi mes. Mi tabata tin un baby doll di satin pretu bistí masha fini mes, pasobra e kalor tabata insoportabel. Ora mi tabata subiendo bèk pa bai kamber, mi a mira un lus sendé den e baño ku ami i Kevin ta usa. Esun ku ta ègt na lado di nos kamber kaminda nos ta keda aden. Mi a kere ta Kevin a lanta i e tabata den baño. Kevin a bebe un tiki di mas na fiesta, dus mi di kisas e lo a sinti malu of zo, dus na mi habri porta drenta pa puntr'e si e tabata oké. E porta no tabata na lòk tampoko, e porta tabata na un sker habrí. Mi a habri e porta ku konfiansa paso eigenlik ta ami ku Kevin ta usa e baño ei. E otro kambernan tabatin nan propio baño banda di nan dus. Dus eigenlijk mi no a pensa ku otro hende lo pasa e baño mas serka di nan propio kamber pa bin usa e baño te banda di e kamber di ami ku Kevin. Mi a habri e porta di baño ku un konfiansa i siguransa paso ta Kevin mi ta verwagt eiden. Ora m'a habri e porta, mi mundu a paralisá. No tabata Kevin esun ku tabata den e baño ei, sino Brian. E tabata resien salí for di dush. E vapor di e awa kayente ainda tabata visibel den e baño ei. Brian tabata ei den pará, kompletamente sunú. Ni un serbete e no tabata tin lorá na su kurpa. Su kurpa tabata manera bria ku e gotanan di awa i pa promé bia mi a mira e diferensha real entre e dos rumannan. Brian tabata mas hanchu, su múskulonan tabata mas definí. Su kuero tabata parse manera un obra di arte bou di e lus den baño ei. Ami na mi turno, mi mester a pidi despensa i bira kara tòg. Pero mi no tabata por. Mi wowonan tabata skibi un historia riba Brian su kurpa. Mi a rekoré for di su skoudernan te na e detayenan di mas íntimo di su kurpa. I loke mas a spantá mi tabata ku e no a purba na skonde su mes òf kue un sèrbètè pa tapa su kurpa. El a keda pará einan orguyoso mirando mi fihamente den mi wowonan. Un smile masha suave i malisioso a paresé den skina di su boka. E tabata sa ku mi tabata mir'é i e tabata sa ku mi tabata gustando loke mi tabata mirando. Mi a sinti un kalor den mi barika i na mi parti íntimo ku a baha te na mi pianan. Finalmente, mi a logra sali i dal e porta di baño sera. Pero ya tabata lat kaba. E imágen ei a keda grabá den mi mente. E siman ku a sigui tabata un tortura. Tur biaha ku mi tabata huntu ku Kevin, mi tabata mira Brian. Ora Kevin tabata sunchi mi, mi tabata sera mi wowonan i imaginá ku ta e mannan di Brian tabata mishi ku mi. Mi a kuminsá bira paranoiko, pero tambe mas atreví. Mi tabata wak retnan sosial di Brian konstantemente. Ora mi tabata bèl ku Kevin, mi tabata asta puntr'é tin bia si el a tende di Brian. Ora di bai kas di famia di Kevinnan, ku tambe ta biba den sentro di siudat, dus den nos área, mi a kuminsá bisti pañanan mas provokativo djis pa mi mira si Brian tabata reakshoná. I Brian tabata hasié. Tur biaha ku Kevin tabata bira kara, Brian tabata manda mi e miradanan ei ku tabata kita tur mi forsa i mi boluntat. E miradanan ei tabata sende mi kompletamente, pone mi tin ku krusa mi pianan tin bia. Su mirada tabata manera ku nan ke bisa mi ku ami ta e hòmber ku bo tin mester, no mi ruman. E di dos siman despues dje insidente, nos tabata na un barbecue di famia. Kevin tabata pegando e karbonnan pafó i ami tabata den kushina. Brian a pasa banda di mi den kushina i sin ku ningun hende a mira, el a mishi ku mi man pa un sekonde i el a bisa mi den mi orea, Bo ta kòrda ainda? pasobra ami sí ta kòrda. Mi a sinti mi pianan i kon tur kos eibou di mi a bira débil. Mi tabata sa ku mi tabata hungando ku un bòm ku por eksplotá e famia ei den mil pida. Pero e adrenalina tabata mas fuerte ku mi dignidat i balornan. Kevin pa su trabou tin bia e tin ku bai di biahe pa dos òf tres dia asina. Awel, un luna despues di loke m'a mira di Brian, Kevin mester a bai afó pa trabou. Esei tabata e momentu ku mi konsenshi a pèrdè e bataya kontra mi deseo. Mi tabata sa ku Brian tabata su so na su apartament. Pero tòg mi a disidí di bai serka dje na su kas pa supuestamente papia i bis'é ku e kos ku e ta hasiendo ei tin ku para pasobra mi ke sigui den un bon relashon ku su ruman Kevin. Pero mi tabata sa ku ta un esküs ku mi mes a pone pa mi por a bai bishitá Brian. Mi tabata sa eigenlik riba ki mishon mi ta bai, pero tabata moeilijk admití. Mi a bisti mi mihó lingerie bou di un shimis lizu, mi a pone e perfume di mas sensual ku mi tin i mi a drenta outo kore bai serka Brian anochi lat. Hey, si bo a yega te aki nana di e video, mi kier a invita bo pa corda like, share y subscribe. Danki! Ora el a habri porta, e no tabata tin camisa bisti. El a mira mi y el a hari, manera un hende cu tabata wardando un entrega cu sa cu ta cu tin cu yega. Bo a tarda, el a bisa mi cu un bos grave. Mi no a contest'é. Mi a drenta paden i mi a sera e porta mi tras. Brian a gara mi na mi garganta, suave pero firme i el a sunchi mi desesperadamente. E pashon di Brian tabata diferente. E no tabata pidi pèrmit. E tabata tuma loke e ke. E tabata hot, e tabata brutu i e tabata duna mi e tipo di plaser ku mi no tabata sa mes ku tabata eksistí. Mi a sinti kon mi kurpa tabata manera kima den su brasanan. Ora el a mishi ku mi, tabata manera koriente tabata pasa den mi wesunan. Mi a mira tur detaye di su kurpa ku mi a mira e anochi den baño, pero e bia aki mi por a mishi ku nan. Brian tabata brutu, e tabata intenso i e tabata tur kos ku mi tabata sinti falta di dje serka su ruman. E anochi ei mi a lubidá kompletamente riba Kevin. Ami ku Brian nos a pasa oranan huntu miéntras mi telefòn tabata drenta mensahenan di Kevin bisando mi, I love you, mi no por warda pa mi ta serka bo bèk. E anochi ei tabata e traishon di mas dushi i mas doloroso di mi bida. E siguiente dia, Kevin a bolbe kas. El a bin ku un regalo pa mi, yen di sunchi i amor. Ma ora el a purba di drumi ku mi, mi a sinti un asko enorme, no di dje, sino di mi mes. Kevin tabata purba di ta romántiko, pero mi mente tabata kompletamente riba Brian. Den tur toke mi tabata Kompará Kevin ku Brian. Kevin tabata demasiado suave. Su mannan no tabata tin e forsa di Brian. Su sunchinan no tabata e kandela di Brian. Mi tabata sera mi wowonan i visualisá ku ta Brian tabata riba mi, i ta asina so mi por a terminá e akto ku Kevin. E enkuentro ku Kevin ei tabata un tortura pa mi. Henter e akto mi kurpa tabata pidi e kandela di su ruman. Dianan a sigui pasa i loke mester tabata algu ku mester a keda te na un bia so a bira un rutina skur. Mi a kuminsá biba un bida dòbel. Mi a bira un eksperto den gaña. Mi tabata traha esküs pa mi sali kas. Mi tabata delete chatnan. Mi tabata biba den un konstante miedu di keda gará. Pero e adrenalina ei tabata hasi e intimidat ku Brian mas intenso ainda. Kuater luna a pasa i e último wikènt ei Kevin a pidi mi man dilanti di henter famia. I Brian tabata einan pará na Kevin su banda. Mirando mi ku e mesun mirada di e promé dia, miéntras mi tabata bisa sí na su ruman. Mi sa ku mi tabata firmando mi sentensia di fièrnu, pero mi ta bai kasa ku un hòmber miéntras mi ta deseá su ruman tur dia. Tres luna a pasa for di dia ku Kevin a pidi mi man dilanti henter famia. Mi a bisa sí, pero mi kurpa tabata grita no. Kada bes ku nos tabata plania algu relashoná ku kasamentu, Kevin tabata sinta huntu ku mi pa nos plania tur kos huntu, pero mi mente tabata den e kamber di Brian. Den tur e lunanan tras di lomba, ami ku Brian nos a sigui topa otro, i nos enkuentronan. tabata mas intenso i e atrakshon tabata birando aun mas grandi. Tres siman promé ku e kasamentu, Kevin mester a bai regla algun asuntu i el a pidi Brian pa yuda mi hiba algun regalo i sobrá di nos kosnan na e kas kaminda nos ta bai muda despues di kasamentu. Nos tabata biba den un apartamènt pareu, pero Kevin a disidí pa nos muda na un otro apartamènt mas amplio pa si nos ke kuminsá traha riba haña yu keseinan. Nos a haña un apartamènt leuk den sentro di siudat mes atrobe, un djesinku minüt nai for di nos apartamènt bieu. Awèl, mi a bai ku Brian pa hiba e kosnan e apartamènt nobo. Ora mi a drenta den kas, ainda tabatin basta kaha di mudansa den kas. Awèl, einan mes, meimei di e kahanan ei i e bida nobo ku mi tabata supuestamente di bai kuminsá den e apartamènt ei, nos a pèrdè tur kòntròl. Mi tabata den brasa di e ruman hòmber di mi futuro kasá atrobe, miéntras mi ta mira nos kosnan i nos kahanan pa kuminsá nos bida nobo den e apartamènt. E adrenalina di e traishon ei tabata manera un sustansha ku mi no por a stòp di usa. E dia di mi kasamentu a yega. Mi tabata bistí na blanku, mi tabata parse un angel, pero mi alma tabata kibrá. Mi tata a hiba mi altar i einan mi a mira nan dos. Kevin, ku un smile di puru felisidat na su i na su banda Brian, komo su best man. Brian tabata esun ku tabata tin e renchinan den su saku. Ora nos tabata duna e sí dilanti Dios, mi a mira Brian den su wowo. El a duna Kevin e renchinan miéntras el a keda mira mi fihamente. Mi tabata tin un miedu ku Brian lo bai hasi algu fo'i sla dor di bisa algu tokante di nos enkuentronan. Segun Brian tabata keda wak mi, un koriente a pasa den henter mi kueru. Mi a kasa ku Kevin, mi a sunchi Kevin, pero mi tabata sinti manera ta Brian mi tabata sunchi. E sunchi di mi kasamentu tabata hole na traishon. Den e fiesta despues, Brian a pidi mi pa e promé baile di famia. El a hala mi pega asina duru na dje, na moda ku mi por a tende su bos den mi orea. Brian a susurá den mi orea i bisa mi, Bo ta su kasá riba papel, pero bo ta di mi den skuridat. Mi a hala tras for di Brian ku un pániko pa loke mi a skucha. A keda asina, fiesta a kana bon i a yega asina leu ku ami ku Kevin nos ta bayendo nos luna di miel. Pero mi no tabata sinti nada pa Kevin. Tur e bianan ku e tabata mishi ku mi, mi tabata sera mi wowonan i imaginá ku ta Brian. Asina so mi por a disfrutá di mi luna di miel i pa Kevin no sospechá ku mi no tin sintimentu mas p'e. Nos a keda tres siman afó. Ora nos a bolbe, mi a kuminsá sinti mi malu. Hopi mareo, hopi gana di kome, soño tur ora. Mi a pensa ku ta strès di kasamentu i ku awor tur kansansio ta saliendo. Dos siman mas a pasa i nada ku mi ta sinti un mehoria. Mi a kuminsá sospechá ku por ta algu otro, pero mi tabata tin miedu di sa e bèrdat. Apesar di tur e miedu ei, mi a tuma balor i disidí di hasi loke mi mester a hasi for di dos siman pasá. Mi a kumpra un tèst di embaraso i m'a hasi e tèst. No a dura mashá, hopi lié e tèst a marka dos liña kòrá asina skèrpi. Mi tabata na estado. Deep down, mi tabata manera sinti ku ta esei, pero pa miedu mi a ignorá mi sintomanan pa dos siman largu. Kevin tabata manera sospechá algu kaba debí na mi sintomanan. Mi a duna Kevin e notisia, e tabata e hòmber di mas felis di mundu. Mi a pidi Kevin pa nos tene e sekreto te despues di tres luna nai. E felisidat ku Kevin tabata tin ei tabata manera ku e kier a bisa mundu kompletu na e momentu ei mes. Despues di a duna Kevin e notisia keseinan, mi mester a enfrentá un otro miedu ku mi tabata ignorá tambe pa par di dia, kual tabata wak den mi kalènder pa wak e fechanan di konsepshon. Mi a chèk mi kalènder i mi a hasi un kálkulo i m'a sinti mi alma a sali fo'i mi kurpa. E dianan di e posibel konsepshon tabata den e dianan ku mi tabata ku Brian den e kas nobo, tres siman promé ku mi kasamentu. Su mainta siguiente mi tabatin sita planiá ku dòkter. Dòkter a wak tur kos i el a bisa mi ku mi tin ocho siman di gestacion. Mi a hasi un kálkulo den mi kabes sintá dilanti dòkter ei mes. Tres siman promé ku mi kasamentu, mas tres siman di luna di miel i dos siman ku mi a ignorá mi síntomanan, tres mas tres mas dos ta ocho. Dus mi baby no ta di mi kasá, sino di Brian, mi kasá, su ruman. M'a sinti manera mi alma a bandoná mi kurpa atrobe. Dòkter a resetá mi algun vitamina k'eseinan. Mi a sali for di ofisina di dòkter pasa botika pa mi tuma e remedinan ku dòkter a resetá mi. Mi a keda sintá un ratu den mi outo, mi tabata asina den shòk pensando kon mi por a laga e kos aki yega asina leu. Te ku awor aki mi ta na estado di ruman di mi kasá. Sintá den mi outo ei mes, mi a kibra. Mi a kuminsá yora amargamente. Ta manera komo si fuera ta e ora ei mi a bin bei den kiko mi a hinka mi kurpa. Un parti di mi ainda no kier a kere ku mi baby no ta di mi kasá, di kual m'a disidí ku mi ta bai hasi un DNA tèst di paternidat ora mi tin e simannan sufisiente pa por laga hasi esei. Mi tabata den un kompleto negashon ku mi baby ta di Brian, kaminda tur kos tabata indiká ku ta asina. E simannan konserní a pasa i mi a bai hasi e DNA tèst. Mi mester a warda algun dia pa tuma resultado. Den e dianan ku mi mester a tuma resultado, tabata e mesun dianan ku Kevin a organisá un barbekú na nos kas pa konta famia e notisia over di nos embaraso. Dia di e barbekú a yega i tuvallig tabata e mesun dia ku mi mester a tuma e resultadonan di e DNA tèst. Mi mes a pidi pa mi pasa tuma nan pasobra mi no tabata ke nan mail mi i den un deskuido Kevin mira e mail ei di kual lo ta mi perdishon pasobra pakiko mi ta supos di tin ku pidi un DNA tèst di paternidat pa mi baby. Mi a sali un ratu fo'i kas bisando Kevin ku mi ta bai kumpra mas eis i algun kos mas. Mi a pasa kumpra e kosnan promé i despues mi a bai tuma e tèst. Mi a tuma e tèst pero mi no a habrié paso ounke mi tabata sa e bèrdat, e tèst tabata manera mi lastu speransa i mi no tabata ke daña mi humor durante e barbecue. Mi a bin cas y algun famia tabata tey caba. Despues di un ratu, henter famia tabata tey, mi mayornan, mi suegronan, tanchi, tio, primonan y algun hende cercano di nos cu nos ta considera como famia. Y naturalmente, Brian tambe tabata tey. Despues cu tur hende a come, Kevin a pidi atencion. El a comparti e noticia di mi embaraso. Kevin a brasa mi barika masha orguyoso, bisando tur hende kon su yu ta bai parse masha hopi mes. Tur hende a bin brasa ami i Kevin duna nos pabien. Brian tambe a brasa mi i duna mi pabien. E tabata mira mi ku un mirada sospechoso, manera e tabata pensa ku kisas mi embaraso por ta di dje i no di Kevin. Mi a bai un ratu den baño i mi no sa kon ni ki ora, pero Brian a sigui mi i el a drenta den baño mi tras i el a drenta lòk e porta. Mi a spanta i m'a bis'é ku e tin ku bai paso un hende por mira nos. Brian a sunchi mi na mi garganta i bisa mi, Mi sa ke ta di mi. E ta nos sekreto. Mi a bis'é ku su kabes no ta bon i ku mi yu ta di Kevin. Brian a hari i bisa mi ku si di bèrdat e lo tabata di Kevin, lo mi tabata aktua otro. El a mira den mi aktitut ora Kevin a duna e notisia ku mi tabatin algu ta skondi. Einan mi no por a kontené mi mes mas i m'a kibra kompletamente. Mi a kuminsá yora. Brian a brasá mi i bisa mi, Legu mai Kevin i mi asept'é paso al final mi kurpa ta pidi p'e i ta e ta tata di mi baby. Mi a hala fo'i Brian, seka mi wowo mesora i puntr'é ku ta loko el a bira. El a respondé mi ku nò, e no a bira loko, pero ku awor ku e sa ku e ta bai bira tata, e no ke skonde mas. Ku si mi no separá fo'i Kevin pa mi drenta kuné, e mes lo konta tur hende eifó kiko ta pasando. Mi a letterlijk sinti manera e murayanan di baño tabata plechando mi. Mi a kuminsá tembla di miedu. Brian tabata pará mi dilanti ku e mesun mirada di e hòmber ku a duna mi pashon, ma awor e mirada ei tabata holé na mi perdishon. Brian, por fabor, bo no por hasi ami ku Kevin e kos aki. Kevin lo muri di doló. M'a supliká Brian ku un bos kibrá. Ma Brian a djis hari ku un smile friu. Brian a bin mas serka den mi kara, el a gará mi na mi sintura i el a pegá mi kontra di e spil di baño. El a bisa mi, Ami tambe tin derechi riba mi yu. Mi a kansa di mira Kevin biba mi bida, biba ku mi muhé i awor e ta bai biba ku mi yu tambe. Despues di a bisa esei, el a keda susurá den mi orea bisando, Awe nochi tur kos ta kaba. Mi a haña kippenvel, pero pa promé bia no tabata di deseo, sino di puru miedu. Mi di kuné, Bo muhé? El a gará mi na mi garganta, pero suave, i bisa mi, Sí, mi muhé, pasobra ta ami ta pone bo vibra i i sinti bo muhé di bèrdat. Mi a push'é i bis'é basta di torturá mi i m'a sali for di baño. Mi bista tabata skur, m'a sinti mi mariá dor di tur loke a pasa den e baño ei. Mi a bai pafó bèk na mesa. Kevin tabata einan hasiendo chiste ku su tata. E tabata masha kontentu mes. El a lanta bin serka mi i puntra mi, Bo ta bon, mi amor? Bo ta parse un poko pálida. Kevin a puntra mi esei ku e mesun amor di semper, un amor ku mi a traishoná di e forma di mas sushi ku ta eksistí. Mi no por a ni kontest'é ku palabra, mi a djis sakudí mi kabes i bis'é ku sí, mi ta bon. Despues di un ratu, Brian a bin pafó na mesa. El a bai sinta tegenover di mi na mesa. Kada bes e tabata wak mi ku wowonan manera dunando mi señal ku si mi no laga Kevin, e ta bai basha bou over di nos. Kada sekònde tabata sinti manera un ora. Mi tabata morti miedu. Mi a pensa riba mi suegronan, riba mi mesun mayornan ku tabata wardando nan nietu. Kon mi ta bai splika nan tur ei ku mi a kousa un desaster asina grandi? Mi no por a kere ku Brian a kambia di idea i awor el a kuminsá ta chantagiá mi. Di ripiente Brian a lanta para. El a dal un fòrki riba su glas pa pidi atenshon. Mi kurpa a bira friu friu. M'a sera mi wowonan i m'a pidi Dios pa mi lanta for di e pesadia aki. Ma ora m'a habri mi wowonan, Brian tabata mirando Kevin den su wowonan. Mi a prepará mi mes pa e momentu kaminda tur kos lo bai eksplotá. Brian a smile, un smile ku a hasi mi kurpa bira aun mas friu ainda. Mi kier a probechá e momentu aki, Brian a kuminsá bisa, mirando Kevin ketu bai den su wowonan, pa mi felisitá mi ruman. No tin nada mas bunita ku e sanger di un hende keda den famia. P'esei mi kier ofresé mi mes pa pa ta padrino di e yu aki. Mi kier ta extra mas cerca di dje dor di no simplemente ta su tio, sino su tio padrino. Pa asina mi por percura cu e no falta nada nunca. Henter famia a cuminsa aplaudi masha emociona. Kevin a lanta i el a bai brasa Brian ku un amor di ruman ku a hasi mi sinti manera mi tabata ke tera kuli mi. Danki mi ruman, mi no por a pensa riba un mihó padrino, Kevin a bisa ku lágrima na su wowo. Ma miéntras nan tabata brasa otro, Brian a duna mi un mirada di viktoria. Na e momentu ei m'a komprondé su wega diabóliko. Brian no tabata kier destruí Kevin, e tabata kier mi bida. E tabata kier ta padrino pa e por tin akseso pa drenta mi kas ora ku e ke pa e ta serka di su yu i pa e tene mi abou di su dedenan pa e restu di mi bida. Si mi ninga pa e no ta padrino, e ta konta e bèrdat, i si mi aseptá, mi ta habriendo e porta di mi matrimonio pa e hòmber ku mi ta deseá i alabes ku mi a haña miedu di dje pareu. Mi a sinta einan mirando e dos rumannan brasa otro i m'a pensa mi ta bai biba un bida kaminda mi kasá ta kere ku e ta tata i mi amante ta e padrino ku si sa e bèrdat. Mi a faya asina hopi ku mi no sa si den fièrnu tin un lugá sufisientemente skur pa mi. Mi ta biba den un tenshon tur dia ku kualke un dia pa otro Brian lo lòs e bèrdat. Na final di dia mi a habri e resultado di e DNA tèst. I manera tabata di spera, òf mihó bisá, manera mi tabata sa kaba, mi baby definitivamente ta di Brian i no di mi kasá. Mi ta sinti asina fis di mi mes i ta maldishoná e dia ku mi mes a bai buska Brian pa purba loke mi a mira den baño.